Ayo. Ayo. Saman. Namoy happy nga Colgate. Ano bang yan? Toothbrush. Colgate. Oh, toothpaste. Kaya happy, Colgate. Happy. Usa lang. Usa. Lahi ng Colgate, lahi sa happy. Aw, dahil din. Oh, usa lang. Ano ba? Usa lang. Happy nga Colgate. Happy. Kauban Happy na na di ay. kauban na surf nga daw ni. Sana. Usa lang ka buok, miss. Happy ko nga Colgate lang. Happy nga Colgate. Na. Usa lang ka buok. Palit ko usa. Ah, usa lang. Happy nga Colgate ko. Ah, May happy nga Colgate. happy lang, happy. Usa lang ka buok. Asaan ni? Ang color. Kana lang red. Colgate man kay mo. Aw, happy di ay. Di parehas dito. Dahil lahim di na.